Dzisiaj już nie. A kurwa. Farożyczku, gonię was, wyście to zapomnieli tam. Do kuchni mi to zanieś tam. Dobra, do lodówki. Do lodówki na dół. Szczęść Boże, książę proboszczu. A jak ty sam w los? Było otwarte, książę proboszczu. Mam taką sprawę ważną. To pójdź do pokoju. Ten pieron zaś nie zawal. Bóg zapłać. Pójdź dalej. Ja. To szło, co ci się to rychli rozchodzi. Książę proboszczu, nie wiem jakby to pogodać. Bo to taka sprawa głupio. Zatopiło mi plac. Mi się wody dużo bagna zrobiło. Nie mam co robić. Burmistrz powiedział, idźcie do tego twojego księdza. Do mnie? Tak. No to ci łochyn to jeden nic nie umie załatwić. Wybierzemy się nowego burmistrza. A kto to będzie? Ty będziesz burmistrzem. Jo! Burmistrzu, wy mi to załatwicie. Ale nie teraz, od jutra dopiero kampania robimy. Jo, Farożyczku, za burmistrza. Jo, nie dam rady. Dość rady. Dobra, ciebie już na razie Bóg dziękuję. zapłać, książę Boże. Panie Szczęść Boże. Boże, ja. Co nie damy rady? Pierwsze to mi kupisz nowe koloratki. Farożyczku, nazbieramy na ofierze, kupimy nowe, fajne ze sztofu. I wyda ze papierem drugną. To nie idzie tak. Drugie, zamiast gazet, to my mamy od reklamy ambona i wiernych. Mądre. A po drugie, to do reklamy użyjemy jeszcze naszego radia. To jest najważniejsza reklama. Bardzo mądre. Kościelny za burmistrza. Tego jeszcze nie grali. Jest! Jest! Jest!